Ацы бонты нӕ телеуынынадмӕ ӕрбахатыд иу сылгоймаг, зӕгъгӕ нын хицауады ӕххуысӕй нӕ хӕдзары агъуыст ивынц ӕмӕ нӕ фӕнды бузныг зӕгъын, уыцы арфиаг хъуыддаг нын чи сарӕзта, уыдонӕн. Ацы фатер ис Мӕскуыйаг микрорайоны. Ам кӕд хӕдзӕрттӕ ног арӕзт сты, уӕддӕр сӕ ӕмбӕрзт рӕстмӕ нӕу, ӕмӕ къӕвдабонты тӕдзынц, сӕ раивын та алкӕмӕн йӕ бон нӕу. Сылгоймаг нын цы хӕдзары тыххӕй загъта, уый уыд Афганистаны ӕмӕ гуырдзиаг-ирон хӕстыты активон хайадисӕг, дзӕнӕттаг Чехойты Роберты хӕдзар. Хӕдзар фӕци неудачный, йӕ крыша тагъдис, донӕй-иу байзаг-иу йӕ потолокыл. Мӕ обращаться скодтам. Йӕ сӕрӕн бон бирӕ уӕд. Нӕ хистӕртӕм, нӕ президентмӕ, Бибылты Анатолий Ильичӕн обращаться скодтон, мӕ нын ӕрбарвыста масалӕ ӕндӕр ӕмӕ мӕнӕ ремонт кӕнын кӕд сӕ зӕрдӕтӕ байраиккой. Не хсӕв вӕййы ахӕм адӕймӕгтӕ, ӕмӕ сӕ самӕлӕты фӕстӕ дӕр адӕм хорзӕн ӕрымысынц сӕ рухс ном. Ахӕмты нымӕцмӕ хауы Чехойты Роберт дӕр. Уый уыд хӕларзӕрдӕ, адӕймагуарзон, Хуыцау ӕмӕ адӕмы хорзӕх кӕй уыд, ахӕм адӕймаг. Йӕ ӕвзонджы бонты службӕ кодта Афганистаны ӕмӕ ӕрыздӕхт хӕрзиуджытимӕ. Роберт уыди афганец. Дыууӕ фылдӕр уыдис уым. Хӕцыд-иу се знӕгты ныхмӕ сӕскомджынӕй. Уырдыгӕй ӕрцыди 14 медалы. Йӕ хорз службӕйы тыххӕй, уым кӕй службӕ кодта, уый тыххӕй сын бирӕтӕн радтой ам хӕдзӕрттӕ. Кӕд бирӕ зындзинӕдтӕ бавзӕрста ӕмӕ ӕнӕрастдзинад федта Роберт уыцы хӕсты, уӕддӕр йӕ адӕймагдзинад нӕ фесӕфта. Уый уыд мадзура, фӕлӕ хъуыддаджы лӕг, кӕддӕриддӕр йӕ дзырды хицау, алыхатт дӕр цӕттӕ уыд кӕмӕфӕндыдӕр йӕ ӕххуысы къух фӕдаргъ кӕнынмӕ. Афганистаны хӕстӕй куы рыздӕхт, уӕд та службӕ кодта Хуссар Ирыстоны фидауынгӕнӕг тыхты сконды, фӕстӕдӕр та Хъахъхъӕнынады министрады. Уыд гуырдзиаг-ирон хӕстыты активон хайадисӕг. Ацы хъуыддӕгтӕ мӕгуырауырдӕм бандӕвтой уымӕн йе нӕниздзинадыл ӕмӕ бирӕ нал ахаста. Советон ӕфсад Афганистанӕй ракондыл 30 азы сӕххӕсты боны хӕдразмӕ ахицӕн цардӕй. Хъыгагӕн, абон Чехойты Роберт не хсӕн нал ис, фӕлӕ рох нӕу йӕ рухс ном адӕмӕй. Нӕ хицауад та куы базыдта, Афганистаны хъайтары бинонтӕ тыхсынц, сӕ агъуыст кӕй тӕдзы, уый тыххӕй, уӕд хӕдзарӕн раивтой йӕ ӕмбӕрзт. Чилкъуты Регина, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон».